friends, welcome to the Kira Love. Nah, kalian pengen tahu, aku tuh udah sebenarnya kalau dirubah tipe itu ada tutorialnya bisa semua. Jadi hari ini kita mau unboxing mainan baru, squishy baru aku. Nah, ini tapi udah ditaruh di lama di gudang. Jadi ada yang itunya udah kotor dan packagingnya udah ya kebuka. Nah, pertama aku punya bubu. Nah, ini itu yang warna white. Ini itu yang happy. Aku beli yang warna putih karena ya lebih lucu yang ini, guys. Sorry kalau besok kita lagi kerja. Stay at home ya, guys. Nah, terus aku punya Pink Monkey. Tuh, lihat packagingnya udah kayak begini. Harga jual juga. Dan ini scented ya, guys. Aku beli yang girl. Karena yang cowoknya lagi habis, guys. Ini agak slow ya, guys. Nggak terlalu slow sih. Sebenarnya banyak, baru kemarin ada opsi-opsi kan. Imut banget. Terus kita punya yang paling jumbo. Tada! Ini lebih gede daripada tangan aku ya. Ini yang mewah lagi, sama ya, guys. Tada! Apa enaknya? Dan ini lucu, ada mouse-nya gitu. Ya, gue mikir-mikir dulu deh. Kalau dan ini asli ya, guys. Tuh dari Sanrio. Ini dari 2018 sanrio.com. tapi ya tipe G yang sama kalau mau diluxuryin dalamnya sendiri ya nyicil gitu ya nanti. Oke, guys, jangan lupa to subscribe, like, and comment ya. Bye bye. Aslinya gimana?